Võitlus vabaduse eest. Ja lisaks sellele kolm märksõna: rehabilitatsioon, motivatsioon ja lootus. Need on peamised sõnad, mis läbivad seda teemat. Ja palun mõelda nendele kaasa, kui ma näitan neid järgnevaid slaide. Alustuseks võib-olla kiire tutvustus iseendast, et olen võitluskunstide treener, promootor ja manager, olnud erinevatel tippsportlastel ja ka praegu. Viimane võib-olla kõige suurem saavutus, kõige ühest Eesti suurimast sportlasest Baruto, võidust Jaapanis aastavahetusel. Olin ise kohal ja andsin ka oma panuse sinna. Seega olen puutunud kokku erinevate võitluskunstide arrastajate kui ka korraldatega, kes teevad erinevad võistlused üle maailma. Samuti olen kokku puutunud sportlastega ja ka erinevate stiilidega ja kunstidega. Seega võib-olla oskan paremini rääkida sellest teemast kui üldiselt tavainimene. Lisaks sellele studeerisin ülikooli ajal Tartu ülikoolis õigusteadust. Võib-olla oskan anda sellele võitluse vabaduse eest mõttele võib-olla mingisuguse tähenduse või küsimuse esitada teile, mille järgi saate mõelda ja antud teemaga hiljem ka võib-olla kaasa arutada. Kui minna nüüd Taima ja Tai boksi juurde, siis üks legend Nai Knanotomist, kes oli Tai võitleja, kes sattus Birma vanglasse. Ja Birma kuningas pani tema vastu 9 Birma championit. Et luua selline vaatemänguline show, siis Nai Knanotom pidi võitlema kõigi nende 9 championiga ja alistas ka neid kõik korraga. Tänu sellele Birma kuningas andis talle amnestiat ja sellest ajast sai alguse traditsioon, et on võimalik ennast ka vabaks võidelda. See ei ajalukku ja seda nii-öelda mõtet kantakse edasi täna päevani. Nüüd aastal 2013 oli mul võimalik viibida Tai kuningriigis teleprojektiga treeninglaagris, kus siis võttis minuga ühendust üks kohalik Tais elav eestlane, kes andis mulle teada, et on toimumas selline turniir ühes vanglas, kus siis vangid võitlevad oma vabadusest. Ta küsis, kas ma sooviksin seda vaatama tulla. Minu vastus oli loomulikult jah. See oli väga huvitav minu jaoks ja tänu sellele, et mul oli hetkel kaasas üks operaator, võtsin ma ka tema endaga ühes ja sõitsime sinna kohale. Nüüd ma näitangi teile ühte klippi sellest vanglikülastusest ja peale seda arutame teemat edasi. Liigume Bangkoki keskvanglasse kohtuma vangidega, kes alustavad võitlust oma vabaduse eest. Siinsed fighterid on pärit erinevatest riikidest, Algeeriast, Prantsusmaalt, Tuneesiast. Kahekordne maailmmeister boksis Sirimon Kol ja ligi kilo kokaiini tahtis ta smugeldada teisi riiki. Ta on siin väga pikka aegset vanglakaristust istumas ja võitab just selle nimel, et saada vabadus. Mõrvar tapnud 2 inimest ja eriti julmal viisil. Tänu sellele siis istub siin ligi 50-aastast vanglakaristust. Valged mehed kohalike meeste vastu. Vastasseis on tugev. Skalamo. I go in, I come back. Ready for fun. I'm ready for what? See on valgel inimese arukordne võimalus saada sellisesse kohta sellisele matchile üldse vaatamise, kui ma rääkimata, mis osalemisest. Kuidas see on võimalik? Küsime paljud endalt.
anda amnestiat süüdimõistet kurikaelade, kes on teinud võikaid tegusid. Lasta vabaduse peale oli lihtsalt mõningaid boksimatse kinni peeta, et kes on mõistetud karistusega 50, 70, 100 aastat. Kuidas see on võimalik, küsite endalt. Kas see võistluste korraldamine üldse on legaalne? Sest Tai on ju kuulduste kohaselt selline riik, kus toimuvad asjad, mida lääne ühiskond ei teadvustagi endale. Ja miks see on lubatud? Miks on lubatud lasta kinni peetavatel võidelda valgete meestega, kes on toodud väljaspoolt vanglat sinna just selleks, et nendega koos võidelda? Paljud ütlevad, et vägivald sünnitub vägivalda. Kas ja kuidas sealne ühiskond aksepteerib seda? Ning kas on võimalik või Tais, ehk Taimaal või ka mujalaises? Need on küsimused, mida on minult küsitud korduvalt, kui ma olen rääkinud seda, et ma olen käinud Taivangles, ma olen viibin Taimaal suht tihti. Ja miks see on üldse võimalik? Sama kindlasti mõtlete teiega praegu. Ja neile küsimustele kiired vastused andes seletan natukene seda süsteemi lahti. Kui ma algselt ütlesin oma kõnes, et lootus, motivatsioon ja rehabilitatsioon on need märksõnad, siis seda vanglavõistluse sarja korraldab Department of Corrections Thailand, mis on Tai justiitsministeeriumi osakond ja see tegeleb just vanglate halduse ja vanglate rehabilitatsiooniga. Taimal on hetkel kuskil 300 000 vangi. Nendest ligi 60% on süüdi mõistetud narkokuritegudes. Teatavasti Taimal on narkokuritegude suhtes null tolerants ja vanglakaristused äärmiselt karmid ning ka pikad. Väga tavapärane on, et narkokuriteost mõistetakse süüdi 50 aastaks, 70 aastaks, aga võib-olla 100 aastaks. On väga palju 25-30 aastates elu, aastates mehi, kes on 70 aastaks või ka 100 aastaks vangi mõistetud. Kuidas motiveerida neid mehi alluma kontrollile, alluma režiimile, distsiplineerida neid, motiveerida neid? See tõttu Department of Corrections Thailand on loonud rehabilitatsioonisüsteemi, kus nendel samadel vangidel on võimalik võistelda oma vabadusest. Andes neile lootust, et nad võivad kunagi taaskord saada vabadusse. See võimalus aga on antud vaid väga üksikutele valitutele, sest korraldajad määravad reeglid ja koostavad võistlejate nimekirja ehk ka fightcardi. Fightcardi kuulub jutu järgi kuskil 100 000 meest. Aga ainult top 10 saab võistelda. Selleks, et tõusta sealt võistlejate nimekirjast kõrgemale, peab sul olema laitmatu distsipliin, sa pead olema eeskujulik käitumine, sa pead olema eeskuju teistele. Ja sa pead tõesti näitama üles tahet, et sa tahad parandada ennast ja allud süsteemi poolt korraldatud reeglitele. Üks uus rikkumine võib kustutada sind sealt nimekirjast või ka võib kukutada sind sealt ülevalt allapoole. Aga vabaks tahad saada kõik. Seetõttu kõik, kellel on antud lootust, pääseda nimekirja või on öeldud, et nad on seal nimekirjas. Nad ei tea, mis kohal nad on nimekirjas. Nad võivad olla seal top 100, top 1000, top 100 000. Siin pildil olen ma koos Sirimon Kolliga, kes on mitmekorda maailmameister boksis. Nagu ka videoklipis oli näha, siis tema mõisteti süüdi narkokuriteos, samuti kuulus jutude järgi kuritegelikusega ühendusse, mis smuugeldas kokaiini Taimaale. Tema enda jutu järgi ta oli pigem seal halvade kokku sattumuste tulemusena. Tõde me ei tea kunagi, aga
tema on just see samasugune eeskuju, nagu oli legendis välja toodud Thai võitleja, kes võitles ennast vabaks. Tänaseks päevaks on Sirimon Koll vaba. Ta töötab ühes Bangkoki äärlinnas boksitreenerina, noorte boksitreenerina ja ta on nii-öelda tingimisi vabastatud. Tema tegi 5 matši 4 aasta jooksul, võitis kõik oma vastaseid ja ta lasti kuningamnestia vastu vabaduse. See uudis levis üle riigi, üle kõikide vanglate. Tais on 144 kinnipidamise asutust vanglat ja see andis sealsetele vangidele juurde tohutult lootust. Kõik vangid püüavad käituda paremini, et pääseda nimekirjast kõrgemale ja samuti võimalust, et võidelda ennast vabaks. Kas see on õige? Disiplineerida vange, loomulikult. Kuidas see on võimalik, mis me ennem küsisime? Aga just läbi selliste süsteemi poolt loodud väikeste kavaluste või nippidega tuleb andagi vangidel rohkem lootust, et panna neid käituma korralikult ja režiimile soovitud korras. Nüüd rehabilitatsioon, mis esialgu tundus ebareaalsena ja uskumatuna, kas see võib olla pigem uudne lähenemine? Kui riigis on 300 000 vangi, see vangide arv pidevalt tõuseb ja kasvab, siis kuidas sa suudad neid muul juhul distsiplineerida, kui mitte, et andes neile mingisugustki lootust? Kuna vabadusse pääseb vaid mõni üksik, tänaseks päevaks on minul teadaolevalt 2 meest on ennast vabaks võidelnud. Üks siis kõikide suur eeskujus, Rimon Koll, keda mitte ainult vangid ei teadnud, vaid teatakse muus maailmas, just võitlusspordi maailmas. Mitmekorda maailmameister oli omal ajal väga hea boksis, Rimon Koll, kelle vabanemine oli nii taissensatsioon, kui ka andis kõneainet üle maailma. Sama võistluste sarja on üle maailma levitanud ka CNN, The Time Magazine, The Telegraph ja The Vice ja veel lugematul arvul erinevaid väiksemaid ajakirju ja väljaandeid, kirjutades sellest uudsest süsteemist, mida Aasias praktiseeritakse, andes võimaluse võidelda ennast vabaks, andes amnestiat. Siin tegib küsimus, et kas leidlikusega saavutab vahest rohkem kui range režiimiga. Ennem oli küsimus ja ütlus, et vägivald sunnitab vägivalda. Siin kohal, kui see on kontrollitud, reguleeritud, kindlate reeglitega paika pandud ja jälgitud vastavate ametnike poolt, siis kas see poolne lähenemine ei pruugi olla võib-olla mingisugune märk hoopis uudsest rehabilitatsioonisüsteemist, mida ka võib-olla äkki meie ühiskond võiks kopeerida või mingil moel üle võtta. Tais on Thai boks just kui rahvussport. Sealsed mehed arastavad seda lapsest saati ja see ei ole nende jaoks vägivald. Meie ja tava inimeste jaoks on paljude jaoks boks, üldse võitlussport suht vägivaldne. Seal see kultuuri jaoks ei ole nii. Samamoodi ega Eestis võiks öelda oli aastakümneid tagasi maadlus rahvussport. Eestis on väga häid maadleid olnud. Aga maadlus ei tundugi nii väga vägivaldne. Samuti sumo. Eestis on ju väga-väga suur sumomees, kes on väga häid tulemused olnud. Sumo ei... Ta ei tundu ka niivõrd vägivaldne. Seega sõltub kultuurist, kultuuriruumist, mis aladega neid siduda, seda ma ei tea. Seda peaks keegi teine otsustama ja võib-olla teie oskate selle vastus anda. Eestlane on laulu rahvas. See oleks ka teistmoodi lähenemine. Aga samas, kas meie ühiskond on selleks valmis? Kui tuleks välja nüüd uudis, et laseme oma kinnipeetavatel laulma hakata siin iga pühapäev. Ei tea.
Samas korraldatakse üle maailma vanglates, erinevates vanglates jalgpallivõistlused. Näiteks Bangkoki keskvanglas on niivõrd palju erinevaid rahvuseid koos, et toimuvad iga aasta maailmakarikavõistlused, ehk maailmameistrivõistlused. See on 10 erinevast rahvusest on nii palju kinnipeetavad, et nad suudavad täiesti korralikud tiimid kokku panna ja mängida. Seal küll on auhinnaks vaid karikas, puust karikas. Ei ole küll sama, mis võideldes, aga see on pigem meelelahutuslik pool. Nüüd tagasi teema juurde, et kas see on õiglane, kas see ei tundu ebareaalne, siis kui anda lootust inimestele, kes on väga-väga pikaks ajaks vangimõistetud, siis neist tärkab taaskord elu. Soov edasi elada, soov pingutada, soov parandada võib-olla oma ümber kaudset elukeskkonda. Ja kui neile antakse mingisugune sääraline võimalus, siis inimesed pingutavad. Kui neil ei ole mingisugust lootust, teavad, et järgmised 50 aastat nad peavad olema nendes väga rangetes, väga rasketes tingimustes. Thai vanglad on väga ülerahvastatud. Seal on iga koha peale kuskil 4 vangi. Magatakse üksteise peal lapikuti, kui üks keerab, siis peavad kõik keerama. Joogi veega on probleem. Konditsioneer ei ole. 40 kraadi on pidevalt sooja. Hügieeniprobleemid ja nii edasi. Vabadus on kullast kallim. On seal kindlasti. Nüüd te otsustate ise, kas see rehabilitatsiooni süsteem on õiglane või mitte. Aga mina siin kohal ütlen, et mina vaid käisin seal koha peal, ma nägin, mis seal toimus, ma küsisin küsimusi ja arutlesin seal korraldajatega. Tagantjärgi mõeldes, kui vabaks saab vaid üksik, siis see ei tundugi niivõrd karm või ebareaalne süsteem, et miks see on nii, vaid pigem uudne lähenemine. Me elame muutuvas ühiskonnas. Antkem rohkem lootust ja võimalusi ennast parandada. Minu poolt kõik. Aitäh!